Воло баба йолчу цига вайта, воло цига ван. КӀант дика ву! Берах лаьцна хӀун эр дара? Экзаменаш нормально дӀалур ю. И первый экзамен действительно цхьа чӀагӀ еш. О, дӀалур ю. И мел хилла. Камера ю, дуьхьал цхьаъ хӀоттийтина, хӀун дай, шиъ хӀун ю, мобильник хьо чу. Камера цхьа. А? Киснаш мел ду чу йохкур. Эр телефон чу, Мухаммад, вай да, ю. Так, не, ну, хон, волчу. Валлахи. Ах, Айшат Абуевна яри шу цӀал? Не, Айшат Абуевна, Дола деш хаз. Жимош дуьйцу, дола дина цо, например. Цо дина, Сайд Эмис дина. Да, со дала, сан да, законно. Зарганц, Айша, Зарганц, Айша, Абуевна, Айша. Сайд Эми, виъ хилла. Очкиш де гош, вуьйцуш. Русский луш, вац, русский язык. Цо хӀора дийнахь тхо дийца ду, шаргар ду шуна. Шаргар ду шуна, вочкар ду шуна бохуш. Хьо кхидӀа долу жизнь, цунна подготовка. ХӀинца гой, кхидӀа даккхий хир ду шуна, хӀун хила дезаш ду, хьал дагахь. Учитель ла везаш шу даим. Валлахи, хьо школехь дуй, долу лаха. Жабраил бохуш ву, Ромео гӀерта. Иза кхин цхьа ламаш беш гур кхин. Дера ону любое время дӀаволуш учитель Сацаев дӀавуьгу цара. Нис вуьгу иза оха деза, Дала мукъ лахь. Ах, даима оха хьакъ ду шуна, Дела. Я, Мухаммад, дика гӀо дитта оха. Цига хӀула ца, чӀагӀдий долуш дуй, чӀогӀа. Тхо тхой кхетий, заслуженный кхин ду. Ну, или? Раиса, юха къаьстина Дела реза хила ала лаьа суна. Амин, дукха яхьа хьо. ТӀаккха новкъа гичи, здорово, здрасте ала. Хьо юха шарахь къаьстина хийцалур ю, кхидӀа хазалур ю хьо. ТӀаккха евзар ма яц хьо, Элпашина евзар яц хьо. Суна евзар яц. ТӀаккха саца соцуш. ТӀаккха деша мичахь дагахь ю хьо, Раиса? Са, хӀинца ойлаш ю-кх со нефтяной дагахь. Нефтяной? Медик йоьдуш яц хьо, яций? Ага, яц. Строительный. Строительный. Мича? Бухгалтер йоьдуш бохуш. Бухгалтер йоьдахь чу юллур ю, ахча дойн, иштта зарплата ца ло. Бухгалтер ма ву. Иштта бан. Строительный ву, бала. Строитель. Хьай чу хьаша вохуьйту. Милиция. ХӀун бара, хьа, ал? Вайна эшийнарг Дала толой, массарна Дела реза хуьлийла. ТӀаккха Элпашина. Со Элпаши класс чу родитель ю. Так. ТӀаккха реза ю хьо цара бинчу балхана? Кхетам кхиор бинчу балхана? О, дика болх бина, Элпаш, хаза нехан санна долу. Дежурный ви дӀаяьккхи, жим расслабленно, дӀавоьхьа, президент. ТӀаккха бераш, кӀоргера хьекъал долуш, хаза дика знанеш йолуш бу, тӀаккха Дала мукъ лахь, и единый госэкзамен дӀалур ю-кх цара. Да. Вовшийн гӀо деш, вовшийн хьажа хьожуш, кхидӀа долу дахар хир ду церан, дуй? Йо, амин. Церан классе, 11 А класс, хаза бераш бу церан классе. Даима цу класс чу ваха дог дагӀар, а Б класс чу ваха Зулейхан соьгалуш, Шо дол ца де вайшин? А? Зулейханна муха ей? Алла. Всё равно хӀинца массо узбечка хьаьрча, узбечка весёлый йолуш, йист йолуш, хаза, здорово, здрасте долуш. А Зулейхан шен настроени ца хилча, юса а лой суна урокехь, хӀунда даг ца догӀу, дистела, хӀума яц цунна юххьаш. Вот иштта. ХӀара яц Зулейхан? ЧӀогӀа дика кӀант ву. Хаза, аккуратно школе вагӀар хӀара иштта. Хаза галстук хилар ву. ХӀокхеран мама яц кхуза. ХӀокхеран мама ю кхуза. Дика кӀант ву, Дела реза хила хӀара кхиъначарна. А Хьавани вообще до открытие йоху год. Хьавани вуьсу кхошна ялх йолуш и мама. Ю дела. Хьалха ца йовзара суна хӀара, муха дика йоӀ ю ца хаьара, хӀара хьенан ю ца хаьара суна. ХӀара хӀинца, хӀара оцу маме, хӀокхуьнан мама суна евза. Хаза, оьзда дика чекхъери хӀара, Дела реза хила хӀокхеран дайна, нанна, тайпана, массарна. Нажиева, хӀара Исраилан йоӀ ю, самый жимниг, самый хазниг. Дукха хьийзийна со, всё. Ну, ю, восьмой класс, а я? Так, восьмой класс. Ну, на, я говорю, супер. Ну, на. Шу класс. Мадин, Мадин. Мадина. Мадина. Фамилия. Мадина. А, вон так. Живо! ХӀун бала хьала, а? Дела, вай хӀинца дӀадахаш бу. О, йоккхачу гӀали тӀехь уггар тоьлла ресторан ша бу вай хӀинца. ХӀинца кӀадделла вай, хӀинца цӀа до. КӀадделла вай, цхьа тӀом хӀума гӀертӀе. Вуьзна хир вахту. О, я, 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 я. Я ам ю, я ам ю. Ну, вай, всё равно цӀахь хаза ма ду? ЦӀахь хаза ду де, разе та, дика доьшуш ву хьан кӀант. Наш ладугӀу хьаба. Самый дика доьшуш и ву. Ца три цо сразу ю. Ца один ю. И самый сильный ву, элпаш. Звонок ма тойтира, тойтира, со срочно гӀертий. Звонок то, звонок то. Университет. Элихано гӀер. Иштта хьекъал долуш хилла вац. Гилани хилла. Гилани хилла. Гилани. Аха, Абдурзакова, цӀа ян лууш ма яра хьо, яри? ХӀинца цӀахь дала хаза дара вай. Дела дара. Вай хӀума дац, ах сахьт ма ял дӀадоьлху вай тӀаккха. Вела бала. Вай дахар гӀуле ми вай. Аха, и саьла йо, хьан ерза, Межиева? Хьан ерза хьайн? Так, дика йо, йо, хьан ерза? Так, и саьла цӀахь варий? ХӀун бара цу? Хаза йоӀ ю. Хаза йоӀ ю. ХӀара жимниг ю те, иштта хаза яц? Аха, де дика хуьлда, йоӀ, цӀе муха яра хьан, я? Айна. ХӀун юьртара ю хьо, я? Так, тахана аша арабаьккхина некъ алахь, хӀун некъ бара? 11 шо чекхделина шу? Девлла тхо. Хала атта чекхделира шу тӀаккха. Хаза дика, дисциплина дика йолуш. Хьааш лакхара долуш чекхделира шу, и Дела реза хила шуна. Массарна хьуна хила, мама, Дела реза. ТӀаккха шу классехь цхьа йоӀ яра сан даима лулуш, цӀе йоккхур яц. 4-0. Зулейхан бохуш йоӀ яра, сих-сих дов далара сан цуьнца. Бакъдерг тахана ца еана. ХӀума дац, хӀума дац, йоккха ша кхетар ю иза. Задача еш хилла, физика дӀаеллий те цо экзамен? ТӀекхачаза ма ю, мама, динца. ТӀаккха хӀинца хьоме телехьалтур вай, Соьлжа-ГӀала ду вай, ресторан боху цӀе ма ю ахана, бакъдерг музыка дика яц кхузахь. Юха шарахь кхин догӀу дац кхузахь. ДӀаяьхьна музыка, дӀаяьхьна, даа мала кӀезиг ду кхеран. ТӀаккха тахана ала хӀорш де кхуза ваьлча, ши класс ю кхеран, выпускной. ТӀаккха хӀара Зулейхан ю. Иза вообще дика кӀант ву, Каруев, церан да вара дика кӀант, иза ву дика кӀант. Ден да вара дика кӀант. Хьамед дика кӀант ву. ХӀара цӀе хӀун яра? Айна дика кӀант ю, хӀара Гапаев. Гапаев, хӀара Масур дика. ТӀаккха дика деш ву хӀара. ТӀаккха мархи вообще хаза ю хӀара. Уьш массо а дацара. ХӀара шу чекхдаьлла, суна действительно лакхахь, лакхахь сравнить йича, центрехь йолу школе бераш дика дара, оьзда дара, гӀиллакхе дара. ТӀаккха Зулейханна бакъдерг жимма хала яра хӀара массара. ХӀунда дера аьлча, атта дика бахьана бора кхо. ТӀаккха суна открытый так вац. А со открытый, вот, вот, так, вот, так, бомба. Иштта, хӀара лимонад Зулейхана тӀе дӀа ма ло аса. Иншаллах. Тост Зулейхана. Дадна, дадна. Делахь, законно. Ала аьтто бойла вай, йиге ма Ӏо вай, любой ма дӀалур ю вай, Дала мукъ лахь. Иншаллах, Рахман. Иштта ду кхара. А, Зулейхан, а, хӀун ду? Зулейхан. Их не снимай, они не водители. Классе Б, 11-й Б. 11-й Б. Всем нашим пацанам, которые были в 11 Б классе, мы через многое прошли вместе. И мы никогда не будем в разлуке, потому что мы живём в одном селе, селе Автуры, и всегда будем вместе в любых ситуациях. Да, да поможет нам Аллах. Да. На нас, Амар, на нас танки буксовали, нам вёдрами черпали, зубами окопы рыли. Медведя за зверя не считали. Четыре ходки, восемь побегов, сами себя боимся. И любому прянику из 11 А класса скажем, что мы лучше них. У нас есть любой козырь, чтобы противостоять. Так, давайте это, лимонад за красавицу Лейлу. Нету ничего. Не надо мне переливать, тут травка. Пей до дна, Лейла. Тут травка, я не могу. Выпить с травой вместе? Давай, Лейла. Давай, Лейла. Пей до дна. Давай. Вот, Лейла. Спасибо тебе. А, как вкусно. Спасибо за то, что ты есть на свете, Лейла. Ой, спасибо, да. Когда в следующий раз приедешь, тоже нам гостинцы привезёшь? Давай, Дине, юха кхоссало иштта. Юха кхоссало иштта. Юха кхоссало. Тогаш. Алло? Беш, ладо, беш, хьалсуш. Беш, хьалсо, беш. Отдел. Дине, дахана. Всё, даьхна ши. Дине, гуш ю. Дине, дол бабочка санна. ТӀаккха Элпаш, хӀинца хан яьлла. ТӀаккха вай кӀадделла, вай выпускникаш кӀадбелла. Вай тӀаккха хӀун дийр ду аьлча, аттестаташ дӀалучу хенахь юха йоккха цхьа бал еш, артисташ балош. Выпускной бал. Выпускной бал йийр ю вай. Торжественное вручение. Да, хӀинца вай жима къинах дӀадахар гур ю вай. Юй? Кхана экзамен, ма, ца кхана Ӏийна бах. Кхана ду иза. Вайна подклассе даьхкина хан яьлла. Кхана экзамен мила лугу, Элпа? География, литература. Вай цхьа ву шу? Во. Ша классе на литературу идут, один на географию. Цундела вай автобусе мотор латбиала. Жантамирова. Не забудем Лейлу. Хавани не забудем. А? Тимаханов чӀогӀа вара. Элиханов кхин чӀогӀа вара. ТӀаккха уггаре чӀогӀа класс муьлха яра, 11 А яра, Б яра? А, всё-таки Б. А? Б. Эй, вай, эксперте хаттар ду. Лайла, мича ю? Лайла. Раис, уггар дика класс муьлха яра? Уггар дика класс. Б. Г яра. Г яра. Элиханов муьлха яра? Девятый А класс яра, йон я. Да, да, 10-й, 11-й Б класс. Ши я, ши я, Мухаммад. Вай бертахь дара шуна, ой. Бертахь дара, дара. Со гочун дӀа, вай бертахь дара шуна. Межиева, хьан ерзал? Хьан ер дӀала иман? Уггар дика класс муьлха яра, алаца? Хьан ерзал? Б яра. Б яра. Независимый, там, аз ерзал. Аса эдом, бо дек. О, тара я он. Ханфаш, муьлха яра бахара дика класс? 10-й Б. Б яра. 11-й Б. 10-й, а. 11-й Б. Хьайниг 9-й Б яра? Са 9-й Г ю, аса 11-й Б ю.